mga fans pagkusuga ang radyo. Alas 3 na nun nagilibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon. May health tips sa mga tataramon. Yo, yo, yo! May nanibaguan sa boses? May nanibaguan sa boses, Kuya John? Garo ngayon may bago kitang makakaibahan ngayon na pang alas 3. Garo ngayon nag-aki-aki sa boses ni BP Henry. Nagpugi nga kidit sa boses. Ogmaw naman si Kuya John. Yes, yes, yo! Maray na hapon mga tugang! Mag-iriba-iba kita, sarong oras kitang mag-turo tarabil-tabil ngunyan habang naghahalat kitang magsanlian bagong taon. Nag-chat sa kuya, nag-text sa kuya John si BP Henry. Pwede nga Joshua nga, ikaw mo na nga magprogramang alas 3? Nya ko, pwede man po niya ako sir, testingon. Yes, gentleman. Yung tabi mga tugang, may importanteng piglakaw lang sa tuyang regular nakaiba digi sa programang Pinky On. Wala ko niyan si BP Henry kun kaya pasensya na kamo, ako na muna ang sa indong makakaibahan. Anyway, 1 hour man sa nakita mga tugang. Mag-iristoryahan kita kang mga pangyayari sa palibot. Kumusta tabi ka mo? Sa mga gustong mag-participate sa tuyang discussion ngunyan sa sarong oras na programa, uli na po ang sa kuyang cellphone number. Day sana mag-text na matanga. Dipisil. 0966-537-2351 0966-537-2351. And syempre, pwede ka mong magpaabot din sa induma na komento and reaksyon sa satuyang DCGB News Online Facebook page. Kumusta? May tada pa lamang kan mga bonus Ate Angel. Dai na? Kiri-kiri? Dai nang natada? Kumusta tabi mga friends? Ingat-ingat tabi kita sa satuyang pagsaod. Kung nagasaod naman kita kan sa tuyang pang medianoche. Tama ba ya, Tresya? Medianoche ba ang tawag pag New Year's Eve? Yes, medianoche. Ay, kumusta palang tabi si Francia Boras na nagparahibi ka sa bago? Namimiss niya na daa si Director Edwin. Direct Edwin, may nakakamiss na tulo sa imo digdi sa newsroom. Kumusta tabi mga friends? Balita ko, so iba dyan, nagbibilog na kan sa indang mga New Year's resolution. Ikaw tabi, Trasya, igwa ka ng pig-set na New Year's resolution mo niya na 2023. Wow, the best! Igwa ng New Year's resolution. Ako nga, nipig-isip-isipan ko kung ano niya ako ang ipopromise ko man sa sadiri ko ngunya na taon na mapapako man sana. Di pa sila mag-i-kwan? I-maintain o kaya tupadon ang New Year's resolution. Kumusta tabi ka mo mga tugang? Mag-text na tabi ka mo. Pwede ka mo magpaabot kan sa indong komento. Pwede rin doon sa kuyang i-text sa tinao kong numero an sa induma na New Year's resolution ngunyan para sa taong 2023. Usapang New Year's resolution mo nakita ngunyan na hapon. Takadaklan baga mga friends sa mga nadadangog tang New Year's resolution. Mapuon na ngaya akong magkuhan. Mapuon na ngaya akong mag-diet. Saro yan sa mga New Year's resolution. Mapuon nang mag-exercise.
O kaya, i-maintain ko na nga ang pagiging single. Ang problema, sabi ni Cha Pansing, sarong New Year's resolution, 10 na so taon na inabutan. Dai pa, kunyan, 10 taon na so New Year's resolution, dai man natutupad. Ano pang mga kadaklan ng mga New Year's resolution ngunyan? Lalo na sa mga teenagers. Pero aram daw nito mga tugang na ana pagkunyan palan, ana pag-set ki New Year's resolution, igwaman ki mga benefits sa satuya. Kaya nga ni ako, naisip-isip ko, sabi ko, mabilog man daw ki New Year's resolution. May mapagsurusundan lamang sa masunod na taon. Anyway mga tugang, bukas po ang sa kuyang linya, ang sa tuyang text line sa mga gustong magpaabot kan sa inang mga resolutions, mga comments. Yan, text na po kamo. Tangani magayon lamang ang sa tuyang discussion mo niya na hapon. Diba? Yan, pero sa iba nga ni ibaga mga tugang talagang bako man sinda fan na pang ano-ano pa man ang mga New Year's resolution. Pag-abot niya kang panahon, dahil man sa nangaya. Yan. Sabi din mga tugang sa na-research taman, yun sa mga benefits kan pagkakaigwanin New Year's resolution. Resolutions may seem silly to some, but there are several positive reasons to make them. Yan. So maski puro pa paano pala mga tugang, kung igwa kanin na New Year's resolution, igwa man niya ang mga benefits sa imo. Inot na dyan, syempre, resolutions provide practice setting goals. Goal setting is an important component of life. Goals are key because they provide general direction in your life. A goal is a map that can give you an idea of where you are heading and what path you need to take to get there. So pag maigwa ka na pala mga friends ki goal, at least igwa ka ki susundan na direksyon. Challenge na lang sa imo kung papaanoon mo iyan i-achieve. Ang goal pala mga friends, garumanda siya sa nasu mapa na iyo su ma-serve sa imo na kumbaga matao sa imo kidalan kung na halimbawa nga sa 2023 arog na nga ako kaini. Yan, kadaklan baga sa mga kabataan talaga ngunyan nagsiset sinda ki goal. Yan, within 5 years dapat nga attorney na nga ako. Dapat nga accountant na ako, engineer na. So yun mga tugang ang mga goals na kadaklantig sa set kan mga kabataan ngunyan. And pati man siguro sa mga medyo maedad-edad na nagtutubod pa man sa pag-set ki goal, tangani magkaigwan ng direction ang buhay. Sarot lang yan mga tugang sa mga benefits kan pag-set nin na New Year's resolution ang pagkakaigwanin goal. Sabi pa digdi, resolutions offer time for reflection. Too often, people are rushing through daily life without stopping or slowing down to truly assess the impact of their actions. Resolutions help you reflect on the past, present, and future, figuring out what has been working and what may need to be changed to provide a boost. Yeah. Yeah, pag nag-set ka pala mga friends ki kumbaga New Year's resolution, nagkakaigwa ka man ki time na mga pagro-reflect man lamang. Yeah, ka nakaaging 2022.
Ano sa mga bagay na dahil masyado nag-work sa buhay mo? Yeah, halimbawa sa indo ni magjowa mo kung ex na ka mo. Dengaya kami nag-work tabi Kuya Joshua. Dengaya nasa satisfy. Dengaya nasa satisfy. Dengaya kami nag-work tabi Kuya Joshua. Sige, minasa ng iwal. At least lamang kung mapag-isip-isip taman lamang. Ano sa mga naging kausa ko nata sige ni iwal. Yan, langaning pag-abot lamang kan 2023. Aramta na sa mga dapat baguhon ta. Tano minsan baga talaga may mga ugali man kitang na iluluwas na day nagugustuhan kan partner ta. Nag-result sa iriwal. So at least namang pag nag-set ka ki New Year's resolution nyo na 2023, isip-isipon mo na ano daw nga sa mga sala na nagibo ko kan 2022. Tangan ilamang pag abot kan 2023, mabago ko na. And saro pa dyan, resolutions can serve as a catalyst for positive change. Sabi digdi, making resolutions and keeping them can provide a sense of accomplishment that comes with goal setting and following through. Halimbawa, saro nga sa mga New Year's resolution mo. Dapat nga mapapayat na nga ako ngayon na 2023. Halimbawa, set diging example mga friends, resolving to lose 5 pounds and then seeing the proof on a scale can be a powerful motivator that compels you to make other self-improvements. Yan. Talagang medyo satisfying mananggad baga sa feeling pag nahihiling mo na pigset mong New Year's resolution, pigset mong goal is na-achieve mo pa diit, diba? Maski nga pa puro 5 pounds na bawas, okay na okay. Ulo konsentrasya. Dangogun so pag ano ko, dangogun so tigob. Masiraman kaya sa pinangudtuan ko subago. Napadakol so kakaan. Yan, pero sabi nigi mga friends, mas magayanda ang tip na may totoo sa indo. Kung halimbawa, maset ka mo ki goal, ki New Year's resolution, magpun mo na ka mo sa sadit. Sa something na achievable mo pa talaga, sakay mo pang ma-achieve. Sabi digdi, accomplishing small goals can also boost self-esteem. Pag nahihiling mo na talagang medyo na-realize so pigset mong goal, siyempre mas makusog ang buot mo na magdiro-diretso, ituloy-tuloy. Halimbawa, every morning, amayong kang mamata, ma-exercise mo na. So pag nahihiling mo na sa oral daw mong pag-exercise talagang may nangyayaring resulta, siyempre mas ma-motivate ka na mag-exercise pa sa mga masunod na aldaw. Ika-trash, ano lamang ang kwan mo dyan? Ang sa imong pigset na New Year's resolution. Ang resolution ko nga Kuya Josh. So dati ngayang 3 rice dyan sa baba na kantin. 2.5 na sana ngaya. Gari malain ang hiling ni Tricia. Pagluwas ko sa pintuan, gari tagilid na naman ako. May nag-rank tulos. Ako ba pinapatamaan mo, Kuya Josh? Ako yan pipapatamaan mo sa mga example mo. Bako man tabi ka, Veve? Bako man ka?
Ikatabi Chapansing, ano man lamang ang sa imong New Year's resolution. Wala pang New Year's resolution. Yung malanggat, sabi di malanggat. Resolutions are often made at the dawn of a new year. Pag sinabing Don Tabi Chapansing, ano yung ibig sabihin kan Don? Pag lalaking mayaman. Kapartner ni Don niya. Yeah, pero kadak lang man ang ganda mga tugang nagabibilog sin na ka New Year's resolution ninda pag medyo paparani na ang New Year. Tas sa mga oras na ini nagakurko niya pa sinda, nagtataga contemplate pa, nag-iisip-isip pa kung ano pa ang mga dapat i-improve sa buhay. I-improve sa oral daw na pagbuhay-buhay. Oy, kumusta pala lamang tabi mga friends sa mga naghihiriling dyan sa Facebook Live. Ikaw katanin na 500 viewers. Salamat tabi sa indo. Pwede ka mong mag-chat or kaya mag-comment mismo dyan sa tuyang Facebook Live. Tangaling mag-uro-enjoy man lamang. Ang purpose kaya ng programang Pinky On, tangaling magtaga-uro-enjoy man lamang, may diit na huron-huron sa pagkahapon. Habang nag-uro-istoryahan, pwedeng magtimpla kay Diyos, tabati mainit-init niya ng panahon. Baka unaarog ang mga nakaaging aldaw na talagang grabe suuran. Pirming rupit pag nasa field reporting. Oy, mga kumusta ko palang tabi mga friends sa mga pag-iribata dyan sa mga paradangog tang solid dyan sa San Jose Community College. Basta ako nag-uli duman sa muya, ang priming tugon sa kuya, bati man niya kami. Yun na tabi yan, wish granted mga friends. Maray na hapon tabi sa inyo dyan sa San Jose Community College. Alang ka mula, we 화끈해야 하는 건지 alang ka mula, we 발끈해야 하는 건지 alang ka mula, 아리까리하면 까리해 alang ka mula, we like party hey 있잖아 마리아 이 사람으로 말씀드리자면 마리아 용기 패기 똘끼 멋쟁이 마리아 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 마리아. Oy, kumusta lamang tabi mga nanay tatay dyan? Kumustaan na panghanda ta sa maabot na New Year's Eve? Ika Kuya John, nakasaod ka na kang kwan mo? Nakasaod ka na Kuya John kan na pangkakan? Dahil pa na nakasaod si Kuya John, talagang busy pangherig di Diyos. Dahil nga basta nga nakakabuhat di sa pagtutukawan. Bati may bit-bit ng kape si Kuya John oh. Pero sa mga nareparuta ba nga mga friends sa kung i-compare ta ngay halimbawa sa ibang mga nasyon, talagang sa Philippines, saro man agad ang Pilipinas Kuya John sa may pinakamagagayon na selebrasyon kan na Pasko, kan na bagong taon, diba pa kita ng mga fiesta, saro kita sa pinaka-enjoy yun, na pigpapasyaran kan mga turista kada may araw kaining mga okasyon. Katado ba Kuya John ta ang mga Pilipino, muriyahon pirming pagparaparasyaran kan mga kunyan, kan mga foreigner. May friend kad Kuya John na foreigner. Wala, ako high school ako kay to, may ano kami kay to, may volunteer teacher na foreigner. Pero may nag-istorya, maugmahunon niya, di sabi ko, maugmahunon niya sa Pilipinas. Bako nga ya, iba nga ya sa feeling, pag may kuro ka iba kang Pinoy. Mga horaralipot sa nangaya ang tindogon, pero talagang darakula ang puso. And napag-araman ko tabi mga friends, susog sa mga pakipag-ulay ka sa mga nakakasabat-sabat naman dyan, mga friends tang galing pang ibang bansa. Yan, iba talaga ngayon ang feeling pagyawang ka sa Pilipinas, lalo kung Pasko, o kaya masabat ki bagong taon. Saro ko yun sa pigasabi nindang rason ko nata enjoy hindi sa Pilipinas. Sabi ninda, i-welcome ngaya kamo kan mga Pinoy na open arms.
bukas palad ka mong i-welcome kan mga Pilipino. Pag ka mo nagpa-share digdi Kuya Jun sa Philippines. Kaya pala sa mga foreigners ta dyan, talagang orbaho na digdi. So iba nga, digdi pa nakakaagom Kuya Jun, ano? Nakulo na bakit yan kinahiling sa mall, mga sweeton pati Kuya Jun. Pag nakakain ako kay mga nag-holdingan sa mall, napapaluha baya ako. Yan. So yun pala yan, sarong mananggad pa lang sa rason kung nata muriyahon kan mga foreigners ta dyan, mga friends tang foreigners digi sa Philippines is open arms dang pig-welcome sinda kan mga Pilipino. Yan, malawag na dyan sa pagiging hospitable. Yan, takita baga Kuya Jun, pag may mga bisita kita, pigtuturing ta talagang mga VIP, pigtuturing tang mga very important persons, di ba? Ganito naman sa napigtuturing na na pamilya. Yan, iyo pa yung sasaro sa mga nagugustuhan sa tuya, kan mga foreigners. Pag nagadigding ako, nagbibisita nga ako sa Philippines. Sa gabos nga pigdiduman ko, feeling ko nga, gabos ko ka pamilya. Kaya namumuya ako sinda digdi Kuya John, sabi digdi sa nabasata. If you end up in the presence of Filipinos for an extended period of time, you can expect the visitor hospitality to turn into genuine familial love. Yan. Sa pagiging hospitable, yan, nag-durduretso pa yan sa familial love. Ituturing ko talagang pamilya. Takita baga Kuya dyan ng mga Pilipino, very, family oriented. Pag may mga, ugali talaga mga Pinoy, pag may nakakasabat kita dyan, maski bako taman ka pamilya, maski bako taman kabistado, halimbawa nagkakaon ka ngayon, siyempre matangro ka, o padi ngaya, madi, kaon na ngaya. Iyan saro sa mga nagugustuhan talaga sa tuya kan mga nagbibisitang mga foreigners digdi. Kung kaya sabi nila, basta ngaya Pasko, masira mo niya magturo tambay ngayon sa sa Philippines, lalong-lalo na ngayon digdi sa province of Albay. Saro parigi ko dyan sa rason ko nata dakulon sa tuya pero may ang mga nagkakagurusto. They'll feed you as well as your grandmothers. Yan. Sa mga Pilipino talagang dahil nawara, papakaunon ka ninda. Iba-iba pating pagkaon ng piganda Kuya John, basta may bisita. Lalo baga pagpesta, pag may mga bisita, ang iba baga Kuya John nga ng mga Pilipino, maataman ki urig. 4 na bulan nga aatamanon. Minsan yan nakakapangutang pang pambakal kay ibahog. Pero pag abot ka 4 na bulan, bubuno na, iuubos man sa nang ipapakaon sa mga bisita. Araw kita kaan ka generous na mga Pilipino. Sabi kan iba, ang mga Pinoy ngaya, saradit sana, pero talagang may darakulang puso. Next, sabi naman digdi, they exude positivity. Filipinos seem to be inherently optimistic, a trait that if you're exposed to long enough will eventually rub off on you. Yan, kita baga mga Pinoy, very positive kita sa buhay, maski nga ni dakulo na problema, dahil sa tuya na waraan pagiging positibo sa buhay. Maski may darakulang problema, pero may nakasmile. Maski may mga kulang na ang ngipon sa atubangan, nakasmile. Iyan ang kinamarayan kan mga Pinoy. Yan, so mga tugang, nakalis na sa 30 minutos na oras istorya, ha? Iba talaga ko yun pag ako niyan, naguguyod sana. Yan, anyway, mabalik tabi kita mga tugang, makalis na kaining nagkapirang patalastas, nagapasabot na si Kuya June. Time check nga, time check.
Yes, Oras Pilipinas, alas 3:33. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikapay mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siring Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin spirulina para siguradong alert asin feeling energized ka. Plus na plus, bakong iyo, apera kayan ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Halal certified asin gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, sarong ISO certified company na tinawanan ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Huli sa matanos asin malinig na proseso kan pagibo kan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakalman ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada asin mga supermarkets, groceries, convenience stores asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ninahalat nindo? Ang labnaw moment gibuhon na shining moment. Kay ba ang Jim's Coffee Mix? May plus ka sa life. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igusindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kunan aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar nin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado na kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8 sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591.
Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Tabayanan kada Miyerkules alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matokar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia. Aramon ta alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight.
Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry, Pinky on. Saan man sa ating bayan, si JB lagi kaibigan. JB ang radyo na laging hanap ko, JB anytime, anywhere. Ay! Yes, yes, yes. Nagbabalik. Balontado apo dan tabi tres. So nagparahibi ka sa bago. Ta na miss nga na da kay si direktor. Sarong daw pa sa nang nawara si direktor dito sa newsroom. Nagparahibi na tulos ini Kuya John kasubago. Dangi ako na nga turugya kasubangge. Nahihiling ko nga si Direk sa panaginip ko ngayon. Hi, Saimo. Manay pansing. Hello! Marahay na hapon sa gabos ng mga paraan tabay. Good afternoon. Kumusta man so naging Pasko mo? Ay, maray sa Pasko ko. Kaso lang, bago kami kompleto. Ta syempre, may mga pamilya naman sa mga tugang ko. Wala naman so ama ko, pero maugma sa Pasko. Ta may iba man kaming kaiba pa na nagselebrar ka to. Ika, Manoy Joshua, kumusta? Makama noy manin. Una ko, pigsabi mong bako kompleto ta. Wala pa si Kuya Chad. Kundo kita tama na si Kuya Chad, nagpuro pa yung alongon yan. Bago ang paggurunuron tangon yan sabi Tia France. Yeah, bati yung kumunanin na maray na hapon dyan sa Tom's Mini Mart. Tom's Mini Mart. Yes, dyan sa San Francisco, Santo Domingo, Albay. Nakatutok sin na tabi ngunya na pagkahapon. Afternoon Baka po. may gusto ka man na bation tabi, France? Ay, ikaw akong gustong bation, syempre. So, ano yun? Sa taga-ginubatan? Ay, basta ka So, taga-buyuan? Ano mga taga-buyuan, ginubatan ka dyan? Gusto ko po bation ang Boras family sa Santo Domingo. Sa mga tubo may tabi sa Santo Domingo, ang Boras family, sina Lolo Teo, sina Tita Rochelle. Tita, di ba tama naman? Or pinsan. Hello po, good afternoon. Permisin na nagmamati sa kuya. Pati man si, ano ito? Nalingawan ko. Si Lola Inay ata ito. Nalingawan ko po kung lolawon ko o tiyaon ko. Pero dakulin pong nagdadangog, permidaa sa DCGB, lalo na kapag nagyaon man ako. So good afternoon po sa Indoga Boss. Pati man sa mga barkada ko ngunyan na nagdadangog, kung nakaon ang sa Indong Radyo, good afternoon po. Yes. So, tabi, sa tuyang guest, anong feeling? Nayaong ka ngunya di... Ang feeling ko, Naging wow. guesting na pala. Nanibago tabi ako. Naging guesting na pala. Oh, kumusta lamang? Ano ang bit-bit mo dyan? Ang bit-bit ko tabi, Manoy Joshua, health tips. So, pirmi ining tiga ano tadigdi, tig-share tadigdi kung ano ang mga marina pagkakan, lalo na itungunin ng mga inot kong pig tutukar, ta syempre ara mo naman sana. Basta talaga ka, pirming pagkakan. Pagkakan, oo. Ayun na pala sa tinasay mo ni VP. Buyuon ta na ngayon, lagon? Biyo na. Ta, yun naman sana. Nabuyo naman sa nang dakulawang pirmi ang braso ka ini. Ay, lalo na ngunya na, ano, Pasko Yuletide season, kung permi kita naghahanda. So, dapat, aramon ta kung ano ang mga nutrition facts kan sa tuyang mga piglalaog sa satuyang hawak. Yes! Diba? Very correct tabi, Dr. Francia. Na, di man. Di kita nagiklamar diki kung ano man. Kaya magkonsulta man, giranay kita sa mga eksperto. Pero ini, sa tuyang ano man, research man na base sa mga facts na pag-aadal man alay sa ibang nasyon.
So ito man sa nangon yan an sa tuyang health tip pagkahapon Manoy Joshua and carrots. Nagkakaon ka ni? Bihira. Bihira. Pagkakaon baga na hilaw sa ano, Ro? Ay kang aki ako mahiligo na ako ka ni magkaon kihilaw lalo nakapag-pig peridaso na. So pigkat na iyan. Antara mo niya sa kuya kay to. Magkaon ka ngayang carrots ta magliwanag ngayang paghiling mo. Tama iyan. Ay, iyo pala man ang tama dad. iyan. Sige daw, go. Tato karon ta yan. Iyan bong carrots, iyan na kulay orange baga. O yan na paalaba, na pagkakaon nindo is mga aki dyan kapag may nagdangog sa tuyangon yan. Iyan po baga, na tigpapakaon kan mga magurang nindo sa Indo. O kaya tigapakaon kan mga ate, o sinatiyaon, sinalolo-lola. O yan na kulay orange, carrots po nga po dyan, iyo po iyan. Sumay, ayan. So, tigsasabay sa gulay. Minsan, nasa may chopsuey, tama ba? Ay, dahi sala. Gari na sala kita naman. Gari pa wala pagkakaon mo. Ay, minsan nga rin. Nasa Masarami yan sa susira bagang prenitos, tapos pakapritosa. Gigisa sa may ketchup. Yan, tama nang Yan, sige go. Nalingon ko lang sa apod. O, ni tabi. Sarsyado gariyan, sarsyado. Yan, iyan tabi. O, ni nga ni ang health tip tangon yan. Ang carrots, Manoy, Diyos. Dakol na taglay na vitamina asin fiber, asin maray na source nin antioxidants. Ay, wow. Nagkapira sa mga paagi para ang carrot makatabang sa salud, iyo an sa paghiling. So vision ta. Tama itong pigtaram sa imo ka. Ato sisi itong nakataram sa imo ka. Ato Manoy Josh. Si mama. Si mama mo. Yes. Tita, hello tabi. Tamang nakakudan kan aki mo. Hay, salamat. Tama sa pagkaakod kan aki mo, tita. Tawa pa lang sa turo. Ang carrots da Manoy Josh, iguanin vitamin A. Asin ini man na vitamin A, kapag kita kulang ka ini, pwedeng magresulta sa seroftalma, sarong progressive eye disease. Kapag kulang pala kita sa vitamin A, ini ang nakapagpalabo. Kimataw iba pang mga eye disease. Kaya magkaon pa lang ki carrots talaga. Kaya pala, kapag may mga problema pala sa eyesight na, dapat magkaon pa rich sa vitamin A. Wow. Na pagkaon. Sige. Kunyan, ang carrots da, Manoy, Joshua, igwamanin lutein, asin zeaxanthin. Asin, ang kombinasyon kaining duwa, pwedeng makatabang para mapreventaran ang age-related macular degeneration, sarong halimbawa nin vision loss. So pag naggugurang kita, syempre, iyon na dahil ini na pwedeng magkausaman kipaglabog kang mata. So kaipuhan, may proper intake kita kang siring na gulay arog kaaning carrot na igwanin lutein. So pampa linaw kang mata. An antioxidant effects kan dietary carotenoids, uning yellow, orange, pati man so red na pigments o yun ang mga kolor-kolor na naiilingta na presente sa carrots asin iba pang gulay, pwede man ito, Manoy Josh, makapagpabawas kan mga risk sa mga helang. An medium na carrot, dawa so mga tamang-tamang size na nakikarot, igwada rin 1.7 gramo nin fiber. Wow. An magkakano igo man na intake ka aning fiber, kapag ining fiber igwa kita sa lawas ta, pwedeng magtabang para sa optimal working kan bilog na digestive system ta. So maray ang pagtunaw-tunaw kan pagkaon pala. Maray palan ini na nagkakaon kita ng carrots. An pagkonsumo nin high fiber diet, pwede man makatabang na mapreventaran ang type 2 diabetes. Wow. Kaya baga minsan sa mga day na gusto abo na inom ki mga maamis pero gusto nila ka mga malipot, minsan tigi baga mga carrot shake. Carrot shake. May carrot cake na nga ni. May carrot cake nga ni. Di ba? Healthy pa lang talaga mag-count carrots. Healthy. Dakulon kitang mako ang mga sustansya halay sa carrots. Imagine, kang aki pa ako, siguro ang iba digi sa mga paradangog ta, Manoy Joshua, nagkakaon man daw, ahilaw sa mga ibang mga kaakian. Hindi ako sana kung inaragyan man ito. Pero, igwang parte kan buhay ko na aasayaw kan solo, ikayo man. Pag ano lang, bihira lang kaya, hindi ako masyado mahilig sa Iyo. sa carrot. Pero iyo mananggad, ito tunay mananggad. Marayo siya, ito lang, kung natagarin nag-iba so, pag namit kung may na, gurang-gurang na. Pero masiramon siya, daw, hilaw. Lalo na kung malipot-lipot, ay, isus. Anong namon. Iliyon ta daw kung may mag-text sa imo. Manoy Joshua na nagkakaon kay carrot. Ano? Tama mananggad. Iliyon ta daw lugod man sa Mahilig mo na sa carrot si Kuya Reginald King. Sabi ni Kuya Reginald,
Happy New Year, Joshua James Bino. And sa imo naman, France, ang maray nagibuhon, New Year's ordinance nga ni mas makusog. Pag may New Year's resolution ka pala, ordinance da. pag may New Year's resolution ka, diretso mo na ipaabot sa sangguniang bayan. Hello, Tangali Tabi. maging ordinansa. Kuya, Sir King, Reynaldo, Pirmi, nagmamati. Shout out na sa mga taga-Bangkirohan. Ah, Maray mga na hapon tabi sa mga taga-Bangkirohan. Good afternoon po sa Indogabos, pati man uni si Marjo Triñanes Sumar. Maray na hapon po sa imo. Happy Galiluya New ka. Year. Dayman. Galiluya ka. Ay, di man ako ililuya. Maray na hapon tabi sa imo. Ato to nagparahili ka sa wagaw palan. Di mo nga ni. Parang karoon muna naman ako. At ako nagkarding para ko niyang pasanay kita Si ano. Direk man kaya. Sabi ni Sir Reginald, more fun in the Philippines kaya. Wow. And sabi ni Madam Emelia Dalit Badillo, maray na hapon po sa Indo at sa gabos na nakatutok at sa Dalit family sa Humapon. Happy New Year sa Indo. Happy New Year man po sa Indo. Sarong aldaw na sana. Ano daw kung kaiba sa mga handa ta, igwang ingredient na carrot. Tama man ang, di ba? Ika na talaga ang tunay talaga. Kaya, ilingon ta daw, kung lalo na sa iba pang mga naunambitan tang mga gulay o mga prutas kan mga saro pang simana o aldaw, ilingon ta daw kung pwede tabi itong anon tabasen taman ngaya na at least nutritious ang pigkakaon. Pwede ba sa mga may handa ka ngayang pansit, may handa kang bihon, Yan, may lalo carrots na. ba gayan? Yan, lalo May na. nagbabati pa lang sa imo, France. Ano da, sisay? Si Sir Joseph Nares, maray na hapon po, tsa pansing. Sisay. Joseph Nares. Yes, pero ba kayo nakatutok si Sir Joseph? Yan, iyo mananggad. Maray na hapon po sa imo, Sir Joseph, Maray na hapon po. kunain ka man ngunyan, sana maugma ang sa imong pagbuhay-buhay. Yun na, pansing na talaga nga po sa kuya. Gugurangan mo na. Kurangan ko na. Tanggap mo na. Iyo naman. Mahapon ta ka pala. Kumusta Ano? ang kuyan mo? Ano ang sa imong New Year's resolution mo niyan? Ang New Year's resolution ko, tabi, Manay Joshua, Mhm. ay magibo na ki New Year's resolution. Ako, Ibang wala klase. pa. Siguro, ang nagigibo ko pa sa nangon yan, balita. Pero ka mga nakaagi kay itong aki ka pa talagang nagsiset ka man ki New Year's resolution. Igwa man, lalo na sa mga, so kayang-kaya sa na ma-attain. Ta, syempre, pa iba-iba man ki level iya. Tawidong nga kitip sa mga paradangog ta kung paano ang dapat pag-set ki mga New Year's resolution. So, sabi mo isubago, madali-dali sa nang maabot. Siguro, parang pinaka-the best dyan, ang inot na gibuhon. Tayo, personal take ko lang po ini. Dita po aram kung ano man ang gusto nindong gibuhon na paagi. Pero, para sa kuya lang, kung ako magibo ki New Year's resolution o matauman ki tip baga sa paggibo ki New Year's resolution, siguro dapat ang inot mong gibuhon sa outline mo, dapat i-review mo kung ano mga nangyari sa taon 2022. Tapos, ilingon mo sa Indo na party ikapirming na pisila. Yes, correct. Oh, di ba? I-review mo sa inkapirming makusog o sa inkang bagay maray ang pagibo. Sa in mo na bagay duman ang garida maluya-luya ka. Duman ka magpuon, tanganing i-assess mo man sa diri mo ano man ang naging performance mo sa taon 2022. Tanganing ang New Year's resolution mo bako sana pang aram mo ito so parang aesthetic. Bako sana so Bako sana sa pang physical. bako sana so pang my day. Yan, bako sana pang my day, bako sana pang post, bako sana so ang miminta sana digitabi Manoy Joshua, bako sana siya so bagay na basta sana mailing pero sa panlaog wala man talagang epekto. Yes, iba na talaga si yan. Attorney Kaya Pasing. Di pa man. Kaya kita, kapag nag-reflect man kita, nag-assess kitang tultulkan sa tuyang mga buhay-buhay, once makagibo kita ki New Year's resolution ta, sigurado iya na tumbukaan kung ano man ang ikakarahay kan sa tuyang sa diri para man kita mas maging maray na tawo sa tuya asin sa iba man sa palibuta. Yes, and sabi ta nga ni baga, magpuon maski sa sadit lang baga, no? Yes, igwa man sinda, iyo tama iyan. Igwa man na mga New Year's resolution na pwedeng bako man araw ka to siring sa naisip ko, pwede man po ito. Kaya may sa diri man kitang take dyan kung ano ang mo man, style mo man sa pagibukin New Year's resolution mo. Yes. Nag-chat girari, nag-comment girari si Madam Emilia Dalit Badillo. Maseramon po ang carrot cake. Magibo ako kaangon yan sa New Year. Ay. Digdi sa Germany. Ay, thank you po. Lalo na kung makaabot digdi. Yes! Bukas ang pinto kang Bukang boot. Bahala na dyan si si Kuya Gilman. Pwede man sa technical buksan yan na sana.
Nasa Germany pala ini si Madam Emilia Dalit Badillo. Kumusta daw sa Germany ngunyan? Anong oras daw ngunyan sa Germany? Inda sa nata. Marikan magduman pa katapos kang Kita programa. nakakuha dyan ki Agomon. Marikan magduman pa katapos kayo ng programa. Ay, musta, pasyaran talamang iyan. Mabalik na sa nakataas siya na alas 8. Oh, yan tabi mga tugang. Naisalbar na naman sa sarong oras na Salamat. napataratara. Pasuri-sirimple sana. Pasuri sana. Kasi, ang yung Vicky Henry, may lakaw man na importante. Sabi nga ni Kasubago, pwede naman niya si Joshua, ta medyo kahawig naman niya sa angog. Mataram ka si BP Henry. Pakaray nga Joshua, ang sugo ko nga sa imo, magprograma ka sa nang alas 3. Yan. Day nga yung, ralaglagan. Yan, BP. Kada bala, BP kay Joshua. Sorry tabi sir, sorry. Paano kan mga friends? Baka may gusto ka pang bation tabi Francia. So, Wala naman. so nagpapog maka mga aldaw mo niya. Baka mo mong bation. Ay, sa nagpapag-ugma ki aldaw ko, kibuhay ko, sana, maugma ka man permi. Wow. Yes. Ingat ka tabi, Kuya Chad. O ika, baka isip mo naman ka mga listeners tayo. Si Kuya Chad, bako matabi. Siyempre, ang mimin ko digdi, gabus na tawon na pigpapadaba ko. Ansa ko yung Yes. pamilya, ansa ko yung mga barkada, mga iba pang namumutan sa buhay. Bako man sa nabagayin romantic. Correct. Gusto ko man bation siyempre, si May, nagadong itong niya. Yes. Ini ang tunay. Naigwa. Tako, mabawi na sana ako sa mga sunod na taon. Baka lamang yun ay ng year's resolution ko. Mabawi ka sa 2045. Year Pero 2045. delikado man, oy. Pero delikado. Sige. Tabi mga tugang, salamat kan sa indong pagdangog sa sarang oras, maski waraan sa indong regular na nakakaibahan, si VP Henry. Thank you tabi sa mga nagdarangog sa radyo 729 kHz and syempre sa Facebook Live. Salamat man sa mga nag-comments. Ang nakaibahan ta sa lado technical, ang poging-pogi, fresh na fresh from Pulanggi Albay, Kuya Jun Napoles. And sa IT, yaon man dyan si Tresha Marilitana. And si Cha Pansing Boras, yaon man, si Ate Angel, yaon Kasubago. And thank you tabi mga tugang, ako ang sa indong nakaibahan, sabi ni VP Henry, ang lalaking habang tumatagal, lalong sumasarap. Joshua Bino tabi mga friends, bye-bye, salamat sa pag-antabay, ingat. Mare, may Philot ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat.